Merhaba sevgili anne ve babalar. Son zamanlarda öksürük şikayeti çok arttı. Bu sebeple öksürüğü olan çocuğun ne zaman doktora götürülmesi gerektiği konusunda bilgi vermek istiyorum. Eğer bebeğiniz 3 aylıktan küçükse, ateş yüksekliği başladıysa, ateşi olmasa dahi düzensiz nefes alıp veriyorsa doktora götürün. Eğer bebeğiniz 3 aylıktan büyükse, genel durumu iyi olmasına rağmen başlayan ateş yüksekliği 24 saatten uzun sürüyor, hatta 48 saate varan sürelerde devam ediyorsa beklemeden muayene olmalı. Yaşından bağımsız olarak öksürük şiddeti dudaklarda morarmaya sebep olacak kadar ağırsa, hızlı nefes alıp vermesine sebep oluyorsa, dakikada 40'tan 50'den fazla nefes alıp veriyorsa, dışarıdan hırıltı duyuluyorsa, kaburgaların çökmesine sebep olacak kadar ağır solunum sıkıntısı varsa, bir şey yer içerken boğazına takılan bir şey sonrasında öksürük başladı, devam ediyorsa mutlaka hızlıca çocuk doktoru tarafından görülmeli. İyi günler, sağlıcakla kalın.